Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí onora beggún aram asón. Alhamdulillah, añío aram así. Allah taalar beintaha cúkur, yárfore Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore durud ar salam. Te onora zará live or mazé asón, onoralla bóliyore yián añí acá gorí añí zetukkún live ot tákiyum, beci kimoti wokto óibo. Yárfore zaiyóre bec maincé faibolla bóli, onora zará fúnto laiggón, onora live bore share gorí di félle beci behétor óibo. Bec maincé fúnite ekটু asan óibo. Bec manúic foijjonto message cán foóñsibo. Aijja ze topic, añára tinnúa topic loiyóre hotá hoibolla sair. Ek lombor mazé, añára camp or mazé zani, beca beci NGO r activity ókkol asé, zenne niki añárar religion, ziba niki añárar Islam dormo asé, ibar mukhalef ói zagói. Tarár moksód to ín, tará manúicoré rahám goríbo, asté asté tarár torof maiyal óibo, duniyai gille ehsánir gulam manúic. Ótolla NGO r activity ínor rukíbolla, din Islamoré hefazot goríbolla, ze dinoré hefazot goríbolla bóliyore añára Bormáttu eçé Bangladecór mazé hijrot goijjí. E din zodi aijja camp or mazé aiyóre kessú soilor de dhailor binimoy, ínor bodola loiyóre zodi añára besi félair en hoddé óile, yián añárálla yáttu boro afsúsor hotá ar kessú óit no fare. Tóile ehón ínore añára keéngorí rukíyum hoddé hotá yián. Yiánor mazé awwal onor zimma bone de, foila cúrur mazé taalimoré, din Islamor taalimoré tuñí barbar, barbar somazor mazé sorca goró, barbar, barbar somazor mazé foilai do. Hás goríyore ziba niki KG school asé, gura gura fuaindólla bóli banaiyé, keluna wagera diyóre tarár mentality change goríbolla cesta gorér. Yián óilde añárálla bóliyore beci afsúsor hotá, zará Bormáttun añára 2017 ba yar age hijrot goríyore añára age aigílam boi, tarár projonmo, ei ziba niki soler, ziba niki añárar uçí, inti aiccé de manúic zennún asé, iún mori zonor bade, zennún eçé dhoóñr óiye fuainor hálot, imanor hálot beci ki óibo? Nazuk hálot óibo. Yar bade aibó de unor hálot yáttu bar beci hóraf óibo. Ótolla bóli, yiánolla bóli, tóile añárar fuain cáin oçé KG school or mazé di façai de kiyólla? English wagera zanibolla. Tóile añárattú endilla uggwá system añárar somazoré di fara foribó, alem ulama, yárfore mastor ókkol buzonor, dinor muhabbot raké de endilla, beggún miliyóre endilla uggwá system jari gora foribó, zendilla Bangladecor mazé yar age KG school or mukabelar mazé nurani system toiyari goijjíl, zibar mazé Arobir fúañti fúañti Taungca, yárfore Bangladecolla Bangla, añárálla bóliyore Memaza, Rohingya fonna, fúañti fúañti aró kessú zennín English, iín beggín tákibo. Endilla uggwá system añárattún hámaka jari gora foribó. Añárar gura fuaindór imanoré hefazot goríbolla, añárar nosol borbad no zaibolla. Yárfore fúañti fúañti cúdu ze taráre rukí rakíyum, eçé sirif yián kúlile noóibo, añára zani de kemor mazé bibinno kem kortripokkó, mane kemor zimmadar ókkole zodi school bon ói zargói de óile, school or mazé fuain no di feçar de óile, mazé mazé moktob bon gorí dibolla bóli aiyé. Iín óilde thiañr sábe. Tará thiañ há, yárfore NGO ókkolor hotá mana fore. Te yiánolla bóli añárattún nizor nizor zagattún nizor fuaindóre zeddúr fare eddúr roká foribó. Yárfore zaiyóre nizor fuaindór nosol ibáre din Islamor torof maiyal goríbolla bóliyore, din Islam loiyore taalluk raké de endilla idarar mazé botti gora foribó. Te iínor mazé añárattún huciyar táka foribó. Yar bade, iínor bade yó maincóre eéñte no maribó, maincóre buzái diya foribó, biddaloi ítara ki ki gorédde NGO ye, masalan, lady first. Fottí ekkán zagar mazé maiyafuaindóre priority diya. Yián óilde cóitanor alamot, cóitan ókkole maiyafuain loiyóre zal bisá, maiyafuaindór zalor mazé morotfuaindóre féla, ebábe zaiyóre somazoré nosto gorí féle ek woktor mazé. Tóile maiyafuain sóon onorá kemfor mazé zedin duk gorá foré, beci duk goré de morotfuainde, tóile thiañ bec fadde maiyafuainde. Tóile ibá óilde maiyafuain górottú neelaibar ekkán, ítara ekkán sistem toiri goijjé de. Zaáte ze kessú nuaileyó, kaji kaku nuaiyé de, ABCD nuaiyé de, ibáre 15,000 thiañ, 20,000 thiañ beton de, kintu morotfua ziba kúb beci active, ham gorí fare, fottí ekkán gorí fare, ibár belar mazé. Tar mane añí yián hoidde no, onorar maiyafuain fonná no foribó, yián hoitó saidde no. Fonná fora foribó. Kintu Islamor ekkán hudud asé, fordar sáñte. Onoráttu mone rakón sa, Hozorot Aisha rodiyallahu anha, ibár hañsé bout sahabi ókkol zaiyóre hadis ókkol cíkito, yárfore zaiyóre endilla bout sahabiya ókkol, muhaddisa accíl, Islame honodin kiyór mukálif noó, bolke jahili zugor mazé maiyafuaindóre gañri félaitó de, ingoittó de, ingoittó de, maiyafuaindóre inottú basai loiyé de, ibá óilde Islam. Aijja zará beci maiyafuaindór dorod dahá, onora zanon, Christian, Western country ókkolor mazé maiyafuaindór sirif sus center gó bade argín beggín kúli féle, yián bóle tarár style. Nauzubillah, tará añárar somazoré endilla lenda goríbolla cestar mazé asé. Aste aste tarár subida buk goríbolla, morotfuainde zeçé zeçé zenare am gorí faribólla bóliyore, yárfore zaiyore tarár nasara, yuhudi bador uzu manúicoré transfer gorí faribólla. Ítarar aró duwá fua óile zotesto, mane ítara duní zonor kiyal goitté, mafuain homot dóile ítarar sómolite asan óibo, endilla kessú onorare zukti diyore kessú jinis buzáibo de asé, somazor mazé ítarar kuprotarona, endilla uggúa hóraf uggúa sistem somazor mazé aníbolla cesta goríbo de asé. Inottú añáráre maincóre buzá foribó. Islame ze zagar mazé hoiyé, tuáñra añí añár ummot loiyóre fókor goríyum, kiyamotor moidanor mazé zehetu ummot beci óibo, tar mane añí ábi zami ummotor hotá hoidde no, fuainó beci ówa foribó, fuain Allar mazé zeto zon de, eto zon Allar mazé zebabe de, eto zon raká foribó. Honodin tuñí uggúa zan mari félaibor hók yián no rakó. Yiánot dóile tuñí kiyamotor moidanor mazé dóra háiba, Allar jonnotot zaibor ekebare mumkenator bútottu de no tákibo. Allar hañsé tuñí dóra hái zaiba goi, tuñí zan mardar goittó laiggó de yiánolla bóliyore. Ótolla oboyan Allah taalaye zeto zon diye fuain cúaindor mosálar mazé eto zon rakíban. Iín ítarar hodin rizikor malik Allah taalaye hámaká loi raikké, manúic aibár age insanor rizik Allah taalaye toiyar gorí raikké. Yókkan, yárfore ebabe ítara ki hon hon zagar mazé, hon hon point inor mazé brainwash gorédde, manúic ókkolore gura gura sahat bahat saá diyore meeting gorí gorí brainwash gorédde, añárar manúicore agottún training gorai, training goraiyore manúic inor maddome am publicore buzai, keén keén gorédde hon hon zagar mazé, zaga inor mazé onorattún hát diya foribó NGO ókkolor activity inore rukíbolla. Añára mojbur óiye de tolla, añárar iman loiyore zete kélaibolla cesta goríbo. Añára refugee boni de tolla, tolla zaga inor mazé onorattún ekkana gorí kiyal raká foribó. Hozorot Ali niki honógguaye ekkán hotá hoiyé de, zodi se gurbator sáñte zodi honóggua manúic aiyé de óile, Islam dormor mazé zodi ejazot táke de, hotá yián endilla ami ki óit fare? Añí ibáre sáf mari félaitam, duniyaittú furai félaitam. Kiyólla? Gurbot, fokarot, yáni manúicore imanottún hát duwaiyore rakí de. Mane imanot de besi féle fokarotor harone. Tóile ótolla añárattú cesta gorá foribó de, Allar uore tawakkul rakí, meçi haçi fari, duk gorí fari, zeén gorí fari, zenti zendilla gorí hálal torika loi hamaza, fokarotore dur goríbolla, ar zonor uore depend gorí boi no tákibolla. Kiyólla? Yáni añárar imanore basai rakíte modot goríbo. Yárfore zennán gorá foribó. Endilla dhoilla bodhoilla zagar mazé NGO ókkole añárar hélaf propaganda ókkol sola, iínor mazé tuáñttún ítarar hélaf borabor abasore no dhoraiyore tula foribó. Kiyólla? Dhoraibor beci mustahek dóilde, beci beggúnottú mara dhoraibor mustahek dóilde Allah. Allah taalare beci dhora foribó. NGO ókkolore ar añárar kemor malik zetará niki sola kemore giya gore, ítarattú bare dhoraibor beci mustahek de Allah taala. Yiáno mumkin noó de ki, añí yó zani, one yó zanon, ekebare NGO r activity inore ruki felon, yián mumkin noó. Kiyólla mumkin noó de, ítara añárare hána fina der, ítara añárare bout kessú gorer, ítarar long time plan diba, bout lamba woktor ekkán plan loiyore ítara ham gore de. Aijja tuñí Christian ói zaiba goi, otoba ítarar motobad ói zaiba goi, yián loi no báfiyore gore de no. Tuáñre sáhator buda uggúa dile tuñí automatic íbar hélaf hoite tuñí ki ói zaiba goi? Hoi no fariba, tuáñr muk bon ói zaibo. Sáhator buda uggúa diye de yiánolla cormaiba. Te aste aste tuáñr muk bon goríbo, arekkán yar tuáñre zogonno háraf ekkán haz goríbo, tuñí no matiba, yar baade arekkán goríbo, engori engori tuáñr somazor muk sáf clear bon gorí felaibo. Thiañ foicár mosala fokarot de manúic, yáni fokarotor zoriya manúicore ki gorí fele? Hoiyé de hotún borbad gorí fele. Ótolla yián ekebare zendilla bon gorón mumkin noó, kintu añárattún yiánor mazé ekebare nizam mari tákono munaseb noó. Ótolla fottí ekkánor mukabela gorí no failleyó añárar takot asé de duror mazé añárattún mukabela gorá foribó, zordar gorá foribó de education, talimi sistem ibár mazé. Arekkán zaga, zenár mazé añára barbar dakka háir, onorattú sual yián, hoito yar age honikka iín loiyóre, intanetor mazé aiyóre honikka ki no goré, hotá no hoó. Endilla, zatir endilla hóraf halotor mazé, zati endilla odópoton, duniyaittú nifi zaito, nifa nifa ói zar goi de thaimor mazé, añárattún hon enkilabore saport gorón sa, hoddé jinis yiánor sual honikka goitté himmot no goré, ar iínor juab dite himmot no goré. Yiánor juab tuñí foila cúrur mazé monot raká foribó. Hár uggúa enkilab añáralla buliyóre kamiyabi la buli aiccé, hár uggúa enkilab añáralla buliyóre matar taj. Añára haré priority diyum hoddé zaga yiánor mazé, onottú monot raká foribó de, enkilabor mazé cámil asé de fottí uggúa bái, ítara masum, ítara gunágar no, ítara sirif koumor hurriya, azadi aníbolla buli, caiye ba Islami mahad ók, caiye ba Nobi Husonor sahebor giya ók, guruf ók, íba RSO ók, ARSA ók, fottí uggúa enkilabor mazé cámil asé de fuain iín añárar báiyain. Ítara añárar rokto, ítara añárar zatir loiyóre taalluk raké. Ítara añárar hurriya, azadilla, añárar mustakbal cúndor óibolla buli nizor jan dibolla, nizor woktóre kurbani gorí, malore kurbani gorí, nizor bibi baccattún dure tákiyóre, ítara añárar enkilabilla laimmé de. Fottí ekzon añárar báiyain. Foila cúrur mazé monot raká foribó de. Há, eçé kessú golot manúic ókkole añárar ei masum báiyain iínore estemal goré. Masum báiyain iínore estemal gorí somajor mazé fitna foila, zeçé military activity no gorón sa, e zaga iínor mazé military activity gorí, somajor mazé bisar gorí, otoso somajor mazé tuáñttu takot óiye buli tuñí bisar gorí no faribá. Yián zulum. Zettún foijjonto tuñí somajor fottí ekkánor zimmadari loi no faro. Tuñí cúdu giya bisar gorí biccóti zodi tuñí ítarar zimmadari loo de óile, oinno gín ma no loo de óile, yián óilde zulum. Tuñí ítarar hefazotor zimmadari loi no faro. Te tuñí ítarar bisaror zimmadari tuñí loibor mustahek noó. Awwal hotá. Totollai yiánor zoriya uggúa enkilabore bodnamo gorí fele. Bisar bibag buwa gora, bisar gorónor zoriya kiyá, bisar uggúa manúice ekkán bisar loi aiyé de óile duwá maincé ek forik hoçibó, ek forik zitibó. Hoçibó de íbaye tuáñre aste aste dei no fara cúru goríbo. Ótolla uggúa enkilabore kamiyab banaitó mone hoó de óile somajor zetodin foijjonto añárattú dec ói no zagói, añárar ekkán mustakil dec boni no zagói, somajor bisar asar iínottú añárattún dure táka foribó, no gora foribó bisar asarottún. Yiánor mazé uggúa enkilabore kamiyab goríbolla cúndor ekkán sistem, manúicor taiyid baribó onorar uore. Onora beggún añárar báiyain, onora beggún añárar taij ókkol. Yárfore tuñí zodi hoó de óile, ehónor woktór mazé haré priority diyum, yiánor sual, yiánor juab to no ailó. Tuáñttún foila cúrur mazé haré priority diba, yián Allaye tuáñre akol, akole selim beggúnore diye. Fottí uggúar tarík gañço, fottí uggúar tarík gañçiyóre, masalan, ei giya mazé Nobi Husen sáfor giya ibá mazé ibá hondilla gorí boinné, ítarar tarík hondilla, ítarar tarík keéngorí uiththé, ítarar thiañr zugan hontún, ítara keéngorí solér, ítarar bútore manúic asé dé, zetará leadership der, ítarar manúic iínor background or mazé hontará asé, iín beggín saibá. Yárfore zaiyóre ítarar diyóre maduin mazé ki ki óiye, jinis iínor uzu kiyal goríba. RSO r zodi soó de óile, RSO asé, Islami Mahad asé, RSO r mazé zodi soó de óile, ítara bigoto 1942, 44 lóti iyóre, 84 lóti, 1984 lóti iyóre, RSO banaiyé, Moulana Saifullah foila president boinné, yárfore zaiyóre fitna cúru óiye, Doctor Yunus sábe hoó de añí beci mustahek, añáre ki diya foribó? Endilla gorí gorí eçé onorattún RSO r babote zainto mone hoó de óile kitab ibáre onora sai faribá. Ruhul Amin sábe likké de, ítara hodin hoziya diyé de, añára zeéñtte 2012 mazé beci zulum háir. Añára acá goijjílam de, añárar báiyain hodún mujahid asé, añárare basai loibolla tará fathaibo, tará fouj fathaibo, añárar enkilab kamiyab goríbo, 2012 mazé añárar manúicore hefazot goríbo. Kintu e woktor mazé beci afsosor sáñte hoó foredde, ítara ekzon ekzonoré guli goredde thaim bútore. Hoziya dedde thaim, ekzon ekzonor uore hámla goredde, bái báiyor lou hádde thaim yián. Añáralla buliyóre hono báippedde thaim noó. Ótolla ítarar tarík ó beci ki ói giyé goi. Ar RSO ehón nái, zibá RSO asé, RSO óilde añcthuwa buniyador uore boinné de endilla uggúa jamat, zibá Hamasor dhikká hoó zait fare. Hamas zendilla niki rajnoitik cáka asé, political giya asé, endilla, iya, ortonoitik cáka asé, mane, ektesadi uggúa muamalare hól gore de endilla asé, fottí ekkán cákar mazé ek alada alada manúic asé, endilla RSO endilla beci mozbutir sáñte, beci ekhlas wala manúic accíl, eçé bonnil de, ze timor mazé Din Muhammador dhikka kabel cóksiyot ókkol cámil accíl RSO r mazé. Kintu ehón RSO báñgi giyé goi, sirif asé de uggúa théila, zibá niki hátiyari, zibá niki military giya asé, giya cáka théila asé, íba asé de. Ar gún beggún nizor nizor fogot loiyóre, nizor nizor thiañ foicá loiyóre beggún settle ói giyé goi. Ei koum loiyóre no bafe. Kessú kessú ham goittó sailé ítarar goríbar mouka no de. Tóile RSO báñgiyóre sirif uggúa théila asé de íba óilde, zibá onora yá dekíto laiggón. Onora tarar mazi yó zanon, hon tarare priority diya foribó, bigoto 40 bosór furar goi. Tóile untí 84 bosór, intí 16 bosór, ódde intí 24 bosór zuk don dóile 40 bosór furar goi. E 40 bosóror mazé tara haré hefazot goríbolla Bangladecor mazé táikkil, har hukum loi soillil, onora zanon, inor tarik onora íbattú saité mone hon dóile fori loi faribán. Ítarare barbar golot estemal goijjé, oinno koume, oinno añárar báiyain ókkole Bangladecor hukumotore hoi faribá. Tóile ítarar diyóre yó yar age 40 bosóror mazé kessú no, añí acá gorí de zará fuain asé masum, onora buzíban, onora óilde mukhles, koumor loiyóre, koumor dordo buzó de tolla, onora ede dhuikkon de añí hoi fari, onorar honó hosúri nai, kintu golot maincé onorare estemal gorér, onottú yíanor mazé huciyar táka foribó. Golot manúic inore zaga no diya foribó, ítarare ar mouka no diya foribó. Ar Islami Mahaz, Islami Mahazor mazé zibá niki giya asé, Abdul Hamid sáb asé, zibá amir, íba decór no táke, íba decór baire. Tóile íba bout bosór óite kucíc gorér, koumolla nuksan ó beci óiye huá no zaibo, íbar zoriya faida ó óiye huá no zaibo. Tarar fuain kintu holik fuain, añí zeddúr zani, tarar fuain bála bála kissú fuain asé, kintu tarattún thiañ foicá, ortonoitik bebosta zibá asé, thiañ foicár bebosta, íba beci komzur. Ítara muúmikká aró 100 bosór zodi kucíc goródde óile uçí ai faribó de endilla añáttun information asé de mutabek honó emkan nai. Ítara kessú tabdili aní no faribó Arkanor mazé. Tóile ehón asé ar ARSA. Ehón ARSAr befare zodi tuñí hoódde óile, ARSAr mazé ítarar kessú golti añí hámaka mani loiyum. Ítarar inor mazé añí muzammot ó gorí. Incállah, ín loiyóre hotá hoiyum. Kintu barbar no sai bade yó, ARSA ye hodin ham goijjíl de, hodin ítarar uore elzam accíl de, ínolla buli añí muhábbot no goittó sai bade yó, barbar janab Ataullah sáfor uore añáttu muhábbot fori zaito sá. Kiyólla, íbar hás hormaiye endilla onegane muhábbot zagói fán endilla ói giyé de. Íba koumor taid ari felail, ek woktor mazé manúic mara, ikká mara, beggín íbar matár uore elzam ín giyé de tolla, íbar taid ari felai diyan firi aiyér. Kiyólla, ítara groundottún, ítarar hókkan hobi one sait faron, 2016 óite loiyóre, zeéñtte activity cúru goijjé, 9 October óite loiyóre, 2024 foijjonto, ziba janab Ataullah asé, íba hoilde, óile cahadot, noóile azadi. E decór azadi loiyóre, e zominottún eliyum de. Aijjó foijjonto íbar wadar uore íba thíki asé. Yíanolla buli íbar muhábbotor mazé añí barbar fori zaito sair. Yar fore zaiyóre, arekkán óilde íba e zominor mazé no ónor baade yó Mastor Muhammad Nur, ziba niki Muhammad Nur, Saudi Arabor mazé óiye, íba eçé no ónor baade yó Arbi cón loiyóre koumor hédmot goijjé, bibinno project ókkol loiyóre. Endilla Ataullah sáb ó Arkanor sorzominor mazé no ói baade yó aram ayaci zindigi sári diyóre, nizor koum tuaibólla, nizor zomin tuaibólla, abaye woton tuaibólla buli aigiyé goi. Saitó buli íba yó aram ayaci zindigi nizor fuain sáindor fuañti haçai faitto, nizor bou fuaindor fuañti haçai faitto. Yíanolla buli ekkán añáttu aró beci muhábbot aijjer goi. Zodiyo ba añí no sair. Kiyólla no saidde, yar agor activityr zoriya, yar age zeén ítarar uore dak foijjé, añí hoi no fari ítara goijjé né no gore, kintu dak hín tarar uore foijjé. Yar fore arekkán óilde Ataullah sáb endilla uggwá manúic zibáre honikka control gorí raái no fare. Control gorí mani oinno zonore oinno uggwá hókumote estemal gorí fare time mutabek. Kintu Ataullah sábore honikka ki gorí no fare? Íbare handle gorí no fare. Ataullah sábore honikka handle gorí no fare de yíanolla buli íba beci añár hañsé beci fosondito. Añár hákgan onorar hañsé tuli dóridde. Hámaka ze onora onorar moto gorí buzí loiban, tarík, son, fottí ekkán uldaiyóre son, hone ki goijjé, koumolla no gore. Yar fore zaiyóre ar arekkán hobi óilde Arkanor sorzominor bútore aij foijjonto hono kiya zaiyóre e Mog koum inor muúntu hotá hoibar mouka no, zok de laçí dóribo. E Ataullah sábe Rohingyar luki táikkil de hímmotóre tuli ainné. Yián óilde koumor bútore ekkán, há, zorur bout kessú nuksani óiye, añárar górbari félai zai foijjé, kintu yián aijjar mosala no. Bout bosór age lóti ói aiyér de endilla ekkán mosala. Masalan, dóro, ettú uggúa plan accíl. Er plan íbar mazé aijja zendilla Ruáingga ókkol aái zagói forer. Tóile 2016 mazé Ataullar zoriya aiccé hoibán dóri, 2017 mazé Ataullar zoriya. Kintu yar baade ttún tó aá forer, yá yó tó aá forer, yá yó ki Ataullar zoriya yó aá forer de né? No. Ítarar uggúa plan asé, plan íba zeéñtte éçe háçaibálla zaibou, wokto yíanor mazé, hár woktót mazé Ruáingattú híjorot gorá foijjé, zattú zetúnor mazé Ruáingare maitto mone hoiyé mari faijjé, duñrai dito mone hoilé duñrai di faijjé. Yián aijjar mosala no, Ruáingalla bóli fottí dinor ekkán mosala. Tóile arekkán óilde, íbar fikir, sinta fikir, yá zendilla dekír, Islamik bafa sinta, zeddúr fare eddúr Islamor rul kanunoré, Kurani kanunoré, ítara montu diyóre, alem somazoré montu diyóre haz goríbolla kucíc goré. Zennán Kuranor mazé bornito, añár zominor mazé Allaye hoódde ki, añár zominor mazé añár hókumote solibó de, yián íbaye endilla goré de endilla, mane goríbo de endilla ekkán íbattún abaháwa fa za. Te incáallah añára acá dekí zomin fai baade yó honótte Allah taalaye zodi añáráre mouka de, yar baade yó zominor mazé Kurani kanunoré solaibó de endilla añárar acá. Zodi Allah taalaye añáráre honódin mouka de óile. Arekkán óilde oinno oinno lidar dhikká moidanottú no dágoi. Oinno oinno lidar ókkol beggún fuain di feçá de. Íba fuain di feçá de no, bolke e zomanar mazé hoi faribá, añí íbar sahábi hoitó no sair. Ashab sahábi ókkol, Khalid bin Walidor moto komandar ókkol zendilla moidanor mazé zaiyóre lorai goittó. Rosulor dhikká, Rosule zendilla moidanor mazé gazwar mazé zaiyóre nize bade cámil óiye, íba yó húbohú endilla ki óiye, cámil óiyore nizor koumore ekela sári no de, bolke juwan ókkolor fúañti maçor mazé tákiyore haz gorer. Abala aiyó, ítarar mistik ókkolor, ítarar zedin mistik ókkol asé, masalan, six murder asé, zeçé Hamidullah Safor Islami Mahador uggúa bout boro manúic, Pakistanottú aiyóre eçé haz goríbolla kúb norom sorom manúic, kúb beci bála ekzon manúic accíl. Íba só aró fañs zon, zennún six murder hoiyóre mochúr, ekkán iínor befare ítarar bore ki asé, hala dakíba asé. Moulana Abdullah sáb asé, Mastor Arifullah asé, endilla Mouloi Hacim asé, Mastor Muhibbullah asé, Showkot Ali asé, yar fore Mouloi Jamal só, aró zedún Ruáingar boro boro báiyain ókkol mara háiye, iínor elzam tarar uore za. Tóile iínor giyan mazé keén hoibán? Há, añí mani loi, oboicói. Tarar uore elzam zar diyan sóhi óit fare. Kintu añí zennán buzí, elzam zar diyan sóhi óileyo añí zennán buzí, eçé uggúa duniyar political uggúa game kéla asé. Mane, eçé uggúa system asé de ki, divide and rule system uggúa Bangladece yó goré íba, oinno oinno NGO ókkole yó yián gorá, thiañ thuañ diyére, thiañ diyére, kessú ítarar bútore mane istemal goríyére, jinis yián gorá baiyére, uggúa revolution ore nakamiyabir torof loi zaibólla ekkán sal soraibór ekkán emkan asé. Zendilla hoyek din asé age Bangladecor uggúa báiye hoiyé de ki, Ruáinga ókkolor bútore zedún manúic neta ókkol mara baiyé, Bangladec hókumote mara baiyé de, ki goríbolla bóliyére, netritto cúnno ítarar leadership ki gorí felaibólla bóliyére, duniyaittú fúrai felaibólla, leader sára boni zaibólla bóliyére. Tóile onorá yó buzít faron, hóde ei Cek Hasina hókumot zen accíl íba, Indiyar dalal, Bormar dalal accíl. Ótolla añárattú notun gorí báfa foribó, Ruáingar befare endilla ekkán hotá onorá hoiyé de fúinnon. Añí yó yián buzí. Añí hoyek din, bosór, 2 bosór age, ziba Yahiya sáb accíl, Háthazari Motum sáb, íbar loi dol óiye de thaimor mazé, ekkí hotá íbaye hoiyé. Iín hóde, yiánor faida háttú ar, ítarare maranor zoriya, ítara maijjé din. Endilla ekkán hotá hoiyé. E leader un maranor zoriya, iín tuáñrar uore elzam zar diyan añára buzír. Kintu iínore hákiki maroiye óilde ói manúic zennún niki, zennúnottú ítarare maranor zoriya faida foóñsibó. Há, tarar, tuáñrar kessú manúicore, golot manúicore estemal gorér. Fucákdari, yar fore zaiyóre lebasdari, kessú manúicore estemal gorér. Juab endilla yó óit fare. Añí zennán buzír, mumkin tará maijjé de. Incáallah, añí acá gorír de, Ataullah sáb endilla honó golot, honó musolman báiyor lou zoraibólla bóliyóre ejazot diyé de endilla noóibo, añár acá. Íba endilla noóibo de yián añí acá gorír. Incáallah noóibo. Kiyólla Allar hañsé beca beci uggúa muminor louwor beci dam asé. Yar fore zaiyóre, hádisor mazé asé de ki, "Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun." Musolmanore gail don fisko, yián ar mari felon óilde kufuri, endilla ekkán kufurir mazé, incáallah, íba mulawwas noóibo, añár acá de yián. Yárfore zaiyóre, ó báiyain, arekkán hotá, uggúa enkelabor mazé zodi enkelab cúru goijjé dé óile, enkelabor mazé beci niroho, beci masum manúic ókkol mara za. Ót no faiyóre kiyá, honíkka hon no zane dé ki, hosúr yían asóle ki, manúic íbaye goijjé ki no goré, yían Allah bade kiyó no zane. Mockuk ói baade, masalan, uggúa manúicor hoddún kormokando hazor zoriya buzá zadde íba ekzon arekzonor dalal. Íbare munafek hoiyóre maribár córiyote ki diyé? Ejazot diyé. Ejazot dileyó kintu forottú buzá zadde íba ki noó, munafek noó, endilla masum manúic yíanor zoriya mara za. Tóile aññí yían hoiddé noó, mara za foribó en noó, kintu mara giyé dé yíanor mazé tó añára ar kessú gorí no farir. Yíanor mazé hoiyúm dé yínoré eri diyóre, giyói dé yínoré mustakbel añára thík goríbolla kucíc gorí fari. Añár mesej yían hoddúr foijjonto foóñse no foóñse yían tó aññí no zani. Janab Ataullah sáb, one onor dhíkka ekzon Rohingyar maa ókkole aijjó fuain biyai no fare, aijjó fuain giya gorí no fare. One ekzon añárar mazé kúb alok, cán wala, alok, kúsusiyot wala uggúa manúic. Añára onoré kúb beci respect gorí. Añára onorár hañsé aros goríyum dé, onor hañsé aros goríyum dé. One ki gorón? Uggúa mustakil onor wokto, ehón tó lorair thaim, ehón zominor mosala hól goríbar thaim, wokto inor thaim no. Onor zeéñtte wokto faiba, uggúa thim bano, ze thim loiyóre e zedún Rohingya lidar ókkol maijjé inor fisóne, onor hon hon kamandar ókkolor hukum accíl, onor hon hon giya ókkol, amla ókkol, onor hon hon fouj ókkol estemal óiye, báiyain ókkol estemal óiye, inoré kiyór autar mazé anon, uggúa giyar autar mazé anon, endilla ekkán insáfor tole anon, insáfor tole zennán takaza goré, koumor sámne yían gorí dehón. En goríle, incáallah, acá gorí de onor uore yá zendilla muhábbot asé, koumottún, koumor juwan ókkolottún, yáttu bará aró beci ki ói zaibói, baçíyore muúmikká zaibói. Onor enkelab zibá koumolla cúru goijjón, soboror sáñte aijjó foijjonto thíki asón. Bout zone bout kessú hoónor baujudi aijja foijjonto enkelabore muúmikká loi zaibólla, koum ibár future, mustakbalore thík goríbolla, loi zaibólla buli kucíc gorát asón. Incáallah, ibár mazé aró beci bol bonibó, koumor taiyid zodi baredde óile. Onorá óilde añárar sirif ekkán acá boroca, onorá bade añára dekkí, añára bout zonor loiyóre kiyó gorír, muzakara yó gorír, kintu ekzonó iín moidanot no aibó. Bout zone hóde añára beggún miliyóre ham goríyum, en hoór, en hoór. Kintu mili ham goródde óile alhamdulillah, yián to Allar cúkor. Beggún loi zodi mili ham gorí fare, hoódde óile beggúnore ek platform or mazé aníbolla añára barbar abas tuillí, zennot faijjí, ennot giya goijjí, beggún añárar báiyain ek platform or mazé aníyore, taráre buzáiyore, mili no faillé ontoto fokké bái báiyore no maribólla buli añára barbar zaga zaga aros goijjí. Ar báiyor lou no zoribolla buliyore, añára ze torika loiyore muúmikká za fore, e torika loiyore muúmikká zaibolla buli añára barbar hoiyí. Tóile e hár torika iín bad diyore Rosul sallallahu alaihi wasallam kitalor ze rasta gua, zetukkún foijjonto fitna zominottún miti no zagói, etukkún foijjonto kital jari raká foribó. E rasta ibá óilde azadi, hurriya faibar ekkán sóhi rasta. Añí yiáne biccác gorí, e koumor azadi sirif yiánor mazé luwai asé. Yárfore zaiyóre, añár hotá inor mazé bout báiyainde duk faiban, añí hoi fari, bout báiyaindottú gom no laibó. Kintu ekzon hákiki lidar honodin hákikotottú dure no za, bolke hákikotore mani loiyóre, añáttu golti asé de inore eslah goríbar, nizottú golti asé de inore eslah goríbolla buliyóre, dabai tuwa honnot zaiyóre iín gom gorí faribó hoódde jinis yián barbar ki goré, yián tuwat táke. One ekzon kabel lidar boinno de óile, añár hotá iín onor hañsé honodin tita no óibo. Añí acá gorí, incáallah. Añí fottek zuan báiyore respect gorí, añárar fottek enkelabor amir ókkolore respect gorí, kiyólla ítara nizor janor hefazotor mazé truti asé de, janor hefazot nai de yián zanonor foreyó enkelabor mazé aij foijjonto koumor mustakbal loi bafer. Zará enkelabor bútore gaddari gorér, ítarare sáza dibolla buli hár woktor mazé ki gorér, giya gorér. Tóile añár 3 nombor topik, yián 2 nombor giyé goi, kessú enkelabor mazé. 3 nombor topik óilde, añára zeéñtte híjrotor kessú añí hotá hoiyúm, zeéñtte añára 2017 mazé híjrot gorí aiyír, añára ki ki duk ókkol faiyí, keén goríyore híjrot ibá cúru óiye. Onora zanon, 9 Októbor zeéñtte cúru óiye, 2016 mazé añára Yabuli Bazar mazé accílam, añí no kelasor bosór, wokto yián mazé kúb duk goríyore giyan mazé accí, hoçé añár góror mazé foóñiccí, duk gorí mani 5, 9 Októbor mazé beci gulaguli, hát goijjá farar ikká gulaguli beci soler. Añí 9 dinor din, mumkin 9 dinor din añí beci duk goríyore gór foijjonto foóñssi. Yar fore zaiyore tarfor bosór yíantu uggúa motamuti giyói gilgói, nizam ói gilgói. Tarfor bosór 25 Agost zeéñtte aiccé, hoyek din age, yían mochúr ói gilgói, maribó de yían, ítara ras rái no fare. Yíanor mazé zaiyore añára ki goijjílam? Yían hoói rakídde kiyólla, ek woktór mazé hoito aijja asé, aidde háilla añára no tákito fari. Añárar aidde nosol ókkole hijrotor silsila inore ki rakíbo, monot rakíbo. Tóile 2016 mazé yó beci manúic ókkol hát goijjá fara wagaira zenin furai di félaiyé. Inor mazé yó beci manúic ókkol gór sára, tor sára ói gilgói, Bangladec só bibinno zagar mazé hijrot goijjíl. Añára nizor sóge deikká meçir uore 2012 óite zulum soler din motamuti zeéñtte añár jonmo óilde 2001, 2001 óile 2012 mazé zulum óiye din borabor deikkí añára. 2010 mazé bút óiye din foriskar monot asé. Añárar Ruáingga ókkole bút di faijjé de, añárar MP ókkol óilde beggín añárattu tarík beggín monot asé. Añára deikkí de tolla añárattu ene hoói farir. Tóile 2016 mazé yó añárar báiyain ókkol, bout báiyain ókkol hijrot goijjíl. Yar fore zaiyóre 2017 mazé aiyóre 2025 mazé zibá niki hamla óibo íbar babote onora hoiyé de mutabek íba agagura mochúr ói gilgói. Endilla añára duwa fuaijja, aijjar goidde thaim mazé añára 10 kelasor bosór, e bosór tiucin mazé, ítara tiucin no foriyóre górot aijjar goi. Añí ítarattu fusár loiji. Fusár loi bade íbar abba, íbar uggúa, giya, egana, beci, zibá añárar Yasir Rashid báiyor abbajan eçé accíl de tolla, íbar yíantu hoito ingit icára faiyé endilla, hamla óibo de yíanolla bulire age bari ítara górot zargói de dekíyore añí yó górot aigiyói. Eibábe tana 25 Agostor hamlar fore añára farare nize bade, añí nize bade cámil accílam, no gúm zai no giya goríyore fahara di, yar fore zaiyóre laçi cúça zinnin accíl zinnin loiyóre nizor koum, nizor fara, nizor bái boinor izzot basaibólla buliyóre añí nize bade fara di. Fara di bade yíanttún mitin ókkol goijjé, añára ki, obosta zettór mazé beci mara dóra giya gorér, militari ókkole manúic mari féler. Yar fore zaiyóre añár fuaijja fua uggúa mara giyé, enkilab ibár mazé, 2025 mazé zeéñtte maramari óiye, ibár mazé añár Yakub namor uggúa fuaijja fua mara giyé. Hoyek din age añár uggúa bái, añár jeçato bái, Nurul Amin hoiyóre íba yó mara giyé de, añárar farattún ina. Enkilabor mazé cámil óiba dóriya. Tóile endilla gorí 5-6 din foijjonto accílam, yar badottú aiyóre añára 6 dinor matár mazé hijrot goijjí. Nizor, ó Allah, añáttu aijjó monot asé, añár górore añí dunú dhákottún cúndor gorí añára hoyek dinolla hoito honómikká zaiyóre ki loir buli tháijjilam. Cúndor gorí bañdí, suttur gorí no fare fán gorí añí dunú dhákottú bañdí añí nize bade dóri loiyóre cúndor gorí bañdí aiccí de, añáttu aijjó monot asé. Ei hotá iín añára honóttu forai no félaiyum, añárar uore ze zulum men óiye, subhanallah. Tóile aite aite añára, añáttu añí duwá gaththí accílam, añí zettór mazé añár cóñço bái zon asé, íba yó age aigilgói, añár boinor fuañti accíl, endilla goríyore, hijrotor 6 dinor din, 25 Agost, 6 dinor din añára hijrot gorí, añáttu duwá gaththí accíl, uggúar fore uggúa añí hóran ói zargói, raikkár yíantu aái baade uggúa gaththí no farirra félai di félaiyí. Kiyá hoóñt kiyá zair, hoóñt kiyá no zair, añára nize yó hoói no fari, durot háñçi di. Mari féler, manúic zennantú lot fai ennantún zali féler, bom marer, ikká gorer, ikká gorer, inor mazé manúic basi no farer. Yíanolla nizor jan basaibólla buli añára ki goijjí? Nizorai hefazot táke de endilla zagat torof hijrot goríbolla neillí. Endilla goríyore, raikkár yíantu ekkán mosola añáttu barbar monot fore, añár uggúa bái fut accíl, Saad namor. Ó Allah, añáráre Moge duñrai féler de, añárar zominottú añáráre ki gorí féler? Duñrai féler. Ó Allah, uggúa masum fua. Yá fua íbar umor óibo de 4 bosórottú 5 bosór. 4 bosór, 3 bosór, 4 bosór de durot foredde. E fua íba yían tulé tulé ere fura dhála fara foijjonto, keéngorí añçí, zeçé boro boro juan ókkolor dá ki ói zagói, óran ói zagói. E hijrotor, iín bout boro boro dhála. Iín wá, ek ek wá. Bout maiyafuain rastar mazé fuain ói giyói. Añárar sóge deká, ó Allah. Eçé bútore abiccóti beinna neille añárattún Bangladec beci dure no. Beci dure no mani añára beinna 4ta baze neille, yían yó neille, añí gúm zai no fari, zedin accíl, edin ódode añár fara accíl, añí nize bade giyé de añáráre fara no dito, somazor maze. Tarfore añí insaniyotor ekkán giya rakí, sippai nize bade góror ejazot loiyóre giyílam. zeçé am manúic gúm zai no fare, añí góror modde kengóri kengóri añár báiyaindor hefazot no gorí, bóinaindor, am pablikor hefazot no gorí kengóri gúm zaiyum, en hoiyóre giyélam. Edin 4ta baze elan aiccé de, añára tuáñrar hefazot gorí no farim, tuáñra zennantú zaikka, za fore nizor hefazotolla zaga loi félo. Tóile 4ta baze óite neillí de añára kessú hána fina loilam, fuana jinis loilam. Ei 4ta baze neillí de Bangladecór modde tokriban 7ta, 8ta baze foóñiccí raitor. E dhála iín, ó Allah, dekíle kengóri furaiyum de iín fet hoñcóra. Ete dhálar mazé añára bicí manúic dekkí de, zenninor halot bicí nazuk. Bicí manúic mara zar, uçí no farer, giya nái, nizor maa baf edin hákiki fuaindóre edin sina giyé, maa bafor ehsán foramoc no goré de endilla fuain. Hár kessú félaiya foilleyó nizor bura maa bafore kulot loiyóre ainné. Ó Allah, Allah taala ítarare rahám gorouk. Añárattú endilla bicí nazara ókkol, nazara, añára giya ókkol dekkí de asé, monzor ókkol dekkí de asé. Te eçé ekkán bicí dil hañdi de endilla ekkán góthona, yían óilde, añí zeéñtte óilam, añáre dóijje de, añáre, añí óbiccóti mammar hédmot goijjé de endilla uggúa Dilu hala buli hoó, añárar farar. Íbaye añáre, íbar uggúa gaththí aníbolla buli añáre hoiyé. Kintu añí endilla óran ói giyói de hár mosibotor mazé hone zaibó. Endilla mormantik góthona, eçé honíkkare uzu honíkke saibó nái. Añár dillán endilla haindé de, haindé de, wallahi honíkkare buzái no farir. Asman gobá, zomin sakkí. Duniyattú giyé goi. Duniyattú giyé goi. Añí modot gorí no fari, honíkke, honíkkar modot gorí no farir. Kiyamotor moidan. Endilla goríyore añárar hijrot 2017 mazé aiyóre céc óiye. Beci manúic ókkol mara háiye, beci manúic ókkol mara háiye. Añárar báiyain ókkol beci kurban óiye, nizor decór hefazot goittó zaiyóre, nizor koumor hefazot goittó zaiyóre. Mumkin hijrotor yiántu 2017 mazé yiántu céc ói giyói, zibár mazé 7 lakor uore UNICEF or gona mutabek, agor gunodde milaiyóre 10 lak foijjonto Bangladesh refugee, largest, world largest refugee camp or mazé foijjonto tákat asé. Yé óite añár lekáfora Arobi ilim mazé cúru goijjí de aijja dourai hádisor bosór. Tar mane aijja foijjonto añár zomin ain dehí no fari. Allah taala ei nizor zominor mazé Rosulor ekkán hotá añáttu barbar monot fore. Hé Mokkabaci ine zodi añáre neelai no dito, añí añár zominottú honotte no zaitam. Añí añár zominore beci muhabbot gorí. E zomin loiyóre añárar ekkán taalluk asé. Allah taala añárar zominor mazé firi zaibolla beggúnore mouka gorí douk. Añár hotáttu báiyain bout zone duk faiba na, añí onorattú maf sai. Ei zominor muhabbot, nizor decor muhabbot, yar fore zaiyóre nizor koumor muhabbot loiyóre waz di, ó báiyain, goltittún firi aiyó. Nizor koume beci duk faiye. Asman hañder, añárar dil, sirif añárar dil hañder de no. Asman ar zomin hañder ei mozlumor dhak zoriya. Itarar dil loiyóre no kelaiyó. Allah naraz óile dóngco ói zaiba goi. Ó báiyain, Allare dhoro. Allare dhoro. Añí añár laifor yiántu céc gorir. Allar waste tuáñra Allare dhoro. E zomin yiánor mazé, e duniya yiánor mazé tuáñra beci din no tákiba. Hakiki rastar torof zaiyóre nizor jan mal loiyóre nizor zominor hefazot goríbolla buliyóre toiyari lo. E zominor hefazot tuáñr zimma. Juwan ókkol tuáñra buzó, ó lidar ókkol tuáñra buzó. E zominor muhabbot fottí ek juwan ókkolor dilor mazé gañdi táke. Zennan honottú añára no farim, zeçé zaiyum eçé cántir sáte honodin tái no farim. E zulum iín añára niz sóke dekí de tolla. Ei añár laifor yiántu céc gorir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.